Bankada CNRT konsidera desizaun Tribunál Rekursu hodi deklara inkonstitusionalidade ba Lei Organizasaun Judisiária la iha efeitu ba nomeasaun Prezidente Tribunál Rekursu. Antes ne'e, deputadu sira husi bankada opozisaun kompostu husi Fretilin no PLP submete alterasaun Lei Organizasaun Judisiária ho númeru 4/2025, loron 28 fulan Abríl, ba Tribunál Rekursu, hodi husu fiskalizasaun abstrata, tanba sira-nia parte konsidera iha liña rua husi artigu 76 A husi lei referida kontra Konstituisaun. Nune'e foin lalais ne'e Tribunál Rekursu deklara ona alterasaun lei ne'e inkonstitusionál. Ligadu ho asuntu ne'e, vise bankada CNRT, deputadu Patrocínio Fernandes, hanesan mós prezidente Komisaun A ne'ebé trata asuntu konstitusionál no justisa, defende katak desizaun Tribunál Rekursu ne'e la iha efeitu ba nomeasaun Prezidente Tribunál Rekursu, tanba pedidu ne'e la iha ligasaun ho dekretu nomeasaun ba Prezidente Tribunál Rekursu, tanba lei ne'e atu ajuda fó solusaun ba Estadu, liuliu problema sira ne'ebé mak órgaun judisiál hasoru. Fiskalizasaun abstrata ba Lei Organizasaun Judisiária la iha ligasaun ho dekretu de nomeasaun ba Prezidente de Tribunál Rekursu, ne'e ka? Ne'e bele kahur buat rua, ne'e ka? Nomeasaun Prezidente Tribunál Rekursu ne'e aktus polítika ne'ebé Prezidente Repúblika nian liuhusi dekretu Prezidente. Agora, Lei Organizasaun Judisiária ne'e buat ketak ida. Pedidu de fiskalizasaun husi bankada opozisaun sira ba tribunál ne'e, ne'e pedidu de fiskalizasaun abstrata ba Lei Organizasaun Judisiária. La iha ligasaun ho nomeasaun do Prezidente Tribunál Rekursu. Ita la halo buat ida ho intensaun katak ida-ne'e inkonstitusionál ka lae. Ita halo lei atu fó solusaun ba situasaun Estadu ho nasaun nian ne'ebé Estadu ho nasaun ne'e enfrenta hela. Katak tenke iha solusaun. Wainhira jornalista sira koko konfirma ho parte husi bankada Fretilin no PLP, sira-nia parte seidauk fó komentáriu, tanba sei halo konferénsia imprensa iha loron 5 fulan ne'e relasiona ho kestaun ne'e. Luciano Amaral, Adriano Verdial, GMN.